بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Perkataan hikmah dari para ulama yang ke-34. Telah meriwayatkan kepada kami oleh Al-Ambari daripada Abu Yahya Zakaria bin Yahya As-Saji rahimahullahu ta'ala berkata, pada suatu ketika kami berjalan bersama-sama di lorong bandar Basrah, kota Basrah, menuju ke rumah setengah daripada ulama ahli hadis. Maka saya pun berjalan dengan cepat, lalu ada di sana, di lorong itu, seorang lelaki yang bercakap percakapan yang tidak sopan. Ia mengatakan kepada kami, "Angkat kaki-kaki kamu daripada sayap-sayap malaikat, sehingga kamu tidak mematahkannya." Ia berucap yang demikian itu dalam suasana mengejek-ngejek. Ada hadis yang mengatakan bahwa orang yang berjalan menuju majelis ilmu agama ini, malaikat-malaikat membuka sayapnya untuk dijalani oleh para penuntut ilmu itu. Nah, jadi kita misalnya mulai rumah berjalan handak ke majelis ilmu. Nah, jalan yang kita jalani itu sebenarnya adalah sayap malaikat. Nah, malaikat maurak, membuka sayapnya di jalan, sehingga orang menuntut ilmu itu bukan berjalan di aspal lagi, tapi berjalan di sayap malaikat. Nah, itu Nabi yang mengatakan demikian. Karena malaikat itu saking menghormatinya, saking memuliakannya kepada orang yang menuntut ilmu. Sampai jalan orang menuntut ilmu itu, nah, diurakakan malaikat sayapnya agar dijalani oleh para penuntut ilmu. Ada orang nang maulu-ulu, ada orang maulu-ulu. Angkat kaki ikam itu nah, kena patah halar malaikat. Nah, maulu-ulu tuh. Nah, maka orang itu, maka orang yang mengata tadi, jadi lekat di tempatnya dan tidak dapat bergerak ke tempat yang lain. Orang tadi jadi berikit, kada kawa bergerak lagi di situ, sehingga keringlah kakinya dan terus jatuh di tempat itu. Ini akibat dari perkataan maulu-ulu itu. Nah, ke-35, dan juga telah meriwayatkan oleh Al-Ambari daripada Abu Daud As-Sijistani. Beliau berkata, ada di kalangan murid-murid yang mengaji ilmu hadis seorang lelaki yang jahat. Murid, orang nang menuntut ilmu nih, ada yang jahat perkataannya, Seketika ia mendengar sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi, "Innal malaikata latada'u ajnihataha li talibil ilmi ridhan bima yasna'u." Artinya, Rasulullah bersabda, sesungguhnya para malaikat menghamparkan sayapnya bagi penuntut ilmu karena ridha dengan apa yang dilakukannya. Lalu lelaki tadi memasang paku. Nah, memasang paku pada kedua tapak kasutnya. Maka orang mengaji nih, orang menuntut ilmu, memasang paku di telapak sandal. Dan ia berkata, "Aku mau memijak sayap-sayap malaikat." Maka secara tiba-tiba orang ini menjadi buruk kakinya. Dan menurut apa yang diceritakan oleh Al-Imam Abu Abdillah Muhammad bin Ismail At-Taimi rahimahullah ta'ala dalam kitab Syarah Muslim, pada kisah yang sama tetapi dengan tambahan, dan menjadi mati kedua kakinya dan juga tangannya dan seluruh anggotanya. Dan dalam riwayat lain disebutkan, maka bercerai-cerai anggotanya. Nah, ini dua kejadian yang berbeda, namun kasusnya mirip. Kasus yang pertama tadi, orang nang kada menuntut ilmu, mahulut-hulut orang menuntut ilmu. Apa jarnya tadi, laki-laki yang jahat itu, angkat batis tuh, kasihan malaikat dijalani sayapnya. Nah, ada yang kedua ini orang menuntut ilmu, maulu-ulu, handak melukai, merabit sayap malaikat, sandal dipasangi paku. Nah, jadi maksudnya kedua kisah ini adalah bahwa jangan handak maulu-ulu sesuatu yang diagungkan oleh Allah. Jangan maulu-ulu sesuatu yang dimuliakan oleh Allah. Jangan merimihkan sesuatu yang dihormati oleh Allah. Kan malaikat itu makhluk kiram, makhluk mulia. Malaikat itu diciptakan dari cahaya dan diciptakan oleh Allah tidak untuk berbuat dosa. Nah, kalau kita meremehkan malaikat, maka itu meremehkan Allah. Karena Allah memuliakan malaikat. Ada yang mengatakan hadis bahwa kalau kita makan bawang itu, makan bawang mantah atau makan jaring, nah, baunya kada nyaman, maka malaikat pun akan jauh dari kita. Malaikat tuh katuju yang harum-harum. Nah, kalau kita berharum-harum, malaikat parak, malaikat rahmat. Malaikat rahmat tuh parak, karena suka lawan harum-harum. Kalau ada orang makan jaring, aku nak makan jaring dulu nah, nyaman kaina malaikat bejauhan lawan aku. Nah, kan maulu-ulu nitu. Nah, ucapan-ucapan itu ucapan nang maulu-ulu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang kaya tadi contohnya, hati-hati bejalan. Kalau pina terjajak sayap malaikat, nah kan maulu-ulu nitu. Padahal orang menuntut ilmu itu, nah, daripada disayanginya oleh Allah, daripada dihormatinya oleh Allah, Allah suruh malaikat mahamparkan sayap di jalan yang akan dijalani oleh orang yang menuntut ilmu. Lihati rajin orang-orang pembesar tu datang. Orang-orang pembesar tu datang misal menuju tempat yang dituju, itu dihamparkan karpit. Nah, biasa kan tuh ini memuliakan yang datang nih, biasa dihampar karpit hijau atau karpit merah. Nah, di situ tempat datangnya tamu kehormatan nih. Nah, malaikat itu daripada menghormatinya orang yang menuntut ilmu, jalannya mulai tempat sampai ke tempat majelis ilmu itu dihamparkan sayap malaikat. Memang kita kada melihat karena lain alamnya, alam kita dengan alam malaikat itu kita kada melihat. Yang melihat itu malaikat-malaikat, hewan-hewan bisa melihat. Tapi kalau manusia dan jin itu kada melihat yang demikian itu. Ke-36, dan berkata Imam Abu Abdillah bin At-Taimi rahimahullah ta'ala, adalah sebahagian ahli bid'ah yang mengejek sabdanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza staiqaza ahadukum min naumihi fala yaghmis yadahu fil ina hatta yaghsilaha fa innahu la yadri aina batat yaduhu." Ini hadis Nabi. Artinya, ujar Nabi, apabila bangun seorang kamu daripada tidurnya, kita bangun guring, maka jangan ia memasukkan tangannya ke dalam bejana, sehingga ia membasuhnya. Nah, misal kita bangun guring, maka tangan ini jangan langsung dimasukkan ke dalam gayung nang beisi banyu, jangan dimasukkan, sehingga basuh dulu, nah, di luar bejana. Sudah kita yakinkan tangan ini bersih, hanyar masukkan tangan ke dalam bejana tadi. Karena ia tidak tahu di manakah letak tangannya di waktu malam. Nah, waktu kita tidur, waktu kita guring, kita kada tahu ka mana tangan kita nih bajapai. Bisa bajapai najis, bisa bajapai bisul nang ada di awak, bisa bajapai jerawat, bisa mamicik apa di awak. Nah, kada tahu tangan nih. Bisa ada marapak nyamuk tangan kita, kada tahu. Jadi kalau kita bangun guring langsung masuk ke dalam gayung tangan, nah, dikhawatirkan tangan ini ada najis. Nah, jadi jar Nabi, basuh dahulu tangan tu di luar. Kena hanyar masukakan ke dalam gayung itu. Karena kamu tidak tahu di mana tanganmu itu bermalam, ujar Nabi. Kita kada tahu waktu guring di mana tangan kita guringnya malamnya. Lalu ahli bid'ah tadi berkata sambil mengejek, maulu-ulu, "Saya tahu di mana tangan saya bermalam, ya itulah di atas hamparannya," ujarnya. Maka apabila ia bangun pada hari yang berikutnya, tiba-tiba ia mendapati tangannya telah dimasukkan ke dalam lubang duburnya sehingga sampai ke hastanya. Kada sadar inya. Ada urang nang maulu-ulu nih, begitu bangun guring, langsung masukakan banyu ke dalam wadah. Jar nang kawan, jangan, jar Nabi, basuh dulu, karena tangan ikam tu kada tahu di mana guringnya. Jarnya, aku tahu tanganku ni guring di hamparan jua. Nah, maulu-ulu, sakali isuk hari bangun guring, tangan masuk ke dalam dubur sampai sehasta. Karena maulu-ulu hadis Nabi. Berkata Al-Imam Abu Abdillah At-Taimi rahimahullahu ta'ala, maka hendaklah seseorang itu menjaga diri daripada menghina akan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan perkara-perkara yang tauqifi, yang dari Allah, yang dari Rasul, itu tauqif. Cobalah engkau lihat betapa kedua orang telah kita sebutkan tadi menerima qadah, balasan dari ucapan atau perbuatan mereka itu. Jadi apabila kita maulu-ulu, maijik, meremehkan apa yang diucapkan Nabi, apa yang difirmankan Allah, kita maulu-ulu, nah, kita akan mendapat sanksi hukuman. Bisa hukuman itu hukuman zahir, macam tadi contohnya. Yang lebih berat itu adalah hukuman batin. Itu lebih berat. Karena orang yang dapat hukuman zahir ini, dia sadar, bisa bertobat, bisa menyesal. Kalau orang dapat hukuman batin, kada terasa, kada terasa hukumannya. Tapi kena begitu di akhirat hanyar merasa. Kaya apa contoh hukuman batin itu? Contohnya macam ditariknya berkah iman, ditariknya berkah Islam, ditariknya berkah ilmu, sehingga makin hari makin malas beribadah, makin hari makin malas menuntut ilmu, makin hari makin kada paham dengan ilmu, makin hari makin susah menghafal ilmu. Nah, ini hukuman batin yang diberikan Allah. Baik dengan ucapan kita meremehkan itu atau dengan perbuatan, sama aja. Yang tadi kan lawan perkataan nih contoh-contoh nih. Atau dengan perbuatan. Nah, contohnya dengan perbuatan kayak apa? Nah, misalnya macam Al-Quran itu kitab yang dimuliakan Allah. Lalu dengan Al-Quran orang ini meremehkan. Misal membawa Al-Quran kayak membawa kantungan plastik. Nah, bawa di tangan. Sama kadada bedanya membawa Quran, membawa iwak karing di tangan. Kan sekada-kadanya membawa Quran itu, nah, kaini di atas, atau kalau lebih baik lagi nang kaini membawa Quran itu. Jangan nang kaya membawa kantungan. Nah, itu meremehkan Quran dengan perbuatannya. Kalau ini di zaman dahulu, orang macam itu bisa langsung dihukum Allah dengan mati tangannya. Nah, itu hukuman zahir. Nah, sekarang hukumannya lebih berat lagi, Allah beri kehilangan berkah tangan. Tangannya masih bisa bergerak, masih normal, tapi kehilangan berkah tangan. Apa hilang berkah tangan itu? Tangan sulit berbuat kebaikan, suka handak berbuat kemaksiatan. Nah, ini orang kehilangan berkah tangan. Ini lebih parah lagi daripada yang mati tangannya. Nah, orang tadi begitu misalnya lawan Quran sembarangan, tangannya mati, sampat inya insaf, sampat inya tobat, sampat inya menyesal. Nah, kalau hukuman-hukuman batin tuh kada terasa. Kenapa dulu tanganku ini katuju menulis Al-Quran, katuju menulis ilmu, sekarang tangan ini ada sedikit menulis katur sudah. Satu tangah lambar menulis, keram tangan. Nah, barangkali ini orang kehilangan berkah tangan. Nah, akibat apa? Dicarii, bisa-bisa akibatnya tangan ini berbuat hal-hal yang meremehkan sesuatu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitab sama aja, kitab syarah, kitab nahu, nah, itu sama aja. Dalamnya banyak Al-Quran isinya. Kitab-kitab fikih, dalamnya banyak hadis, banyak nabi. Nah, kada kawa disamakan lawan surat kabar, kada kawa disamakan lawan majalah-majalah, kada kawa. Ini dalamnya ini kalam Allah, dalamnya kalam Rasulullah, dalamnya ada tulisan-tulisan para aulia Allah, kada kawa dirimihkan. Allah marah kalau hal-hal yang dimuliakan itu kita rimihkan. Nah, kalau kita belajar agama, menyusun kitab aja ada susunannya. Kalau belajar taklim muta'allim misalnya, ada susunannya, ada aturannya, kada sembarang susun kitab itu. Ini misal lamari, nah, itu kada sembarang susun. Kalau kita hendak dapat berkahnya, mana Al-Quran itu andak paling atas, raknya rak atas. Habis Quran apa? Tafsir Quran. Nah, tafsir Quran giliran rak nomor 2. Apalagi hanyar hadis, hadis di rak yang nomor 3. Apalagi tauhid di rak nomor ini. Nah, itu ada aturan, kada sembarang susun kalau kita hendak dapat berkah ilmu. Hendak dapat berkah ilmu. Dan makna hadis tadi mengikuti Imam Syafi'i dan para ulama yang lainnya rahimahumullah ta'ala, bahwasanya orang yang tidur itu biasanya tangannya akan bermain-main dengan badannya. Orang guring tangan bisa bagaru kapala lah, rahatan guring tangan bisa bagaru batis lah. Dan boleh jadi tangannya terletak di atas tempat najis, sama ada darah jerawat atau kutu atau tempat istinja dan seumpamanya. Nah, oleh karena itu, jar Nabi tadi, ikam kada tahu waktu guring di mana tangan ikam tu bamalam. Nah, jangan handak langsung dicalap ka dalam banyu. Nah, artinya bersihi dahulu di luar, kecuali banyunya banyu nang banyak. Itu kada apa-apa, macam mandi ke sungai misalnya, langsung ke sungai dicalap, kada apa-apa, itu lain kisahnya. Ini banyu nang sedikit nang digayung tuh. Ke-37, dan di antara cerita yang serupa dengan cerita yang telah lalu ialah suatu cerita yang telah masyhur dan telah diceritakan oleh generasi kepada generasi berikutnya, dan cerita ini telah sabit di sisi para qadhi, yaitu cerita seorang lelaki di negeri Busra pada tahun 665 Hijrah. Lelaki ini adalah seorang yang jahat i'tikadnya pada para ulama. Jahat i'tikadnya pada para ulama. Jauh lawan menghormati lawan ulama, bahkan besangka buruk lawan ulama. Laki-laki nih. Sedangkan anaknya adalah seorang yang sangat menghormati mereka. Nang anak ini orang yang sangat hormat kepada ulama. Abahnya ini yang kada tahu di ulama. Pada suatu hari anaknya balik ke rumah setelah mengunjungi seorang ulama yang saleh dan membawa balik bersama dengannya sepotong kayu miswak. Si anak ni habis bailang ka rumah ulama, bulik dibari si ulama itu kayu siwak. Nah, kayu siwak. Kemudian ayahnya bertanya sambil mengijik. Ujar nang abah, begitu datang ke rumah nang anak, "Apa yang telah diberikan kepadamu oleh tuan syekh itu? Kam tadi bailang ka sana kalo, nangapa dibari sidin?" Lalu anaknya menjawab, "Sabilah kayu miswak. Ini pang kayu siwak nah." Lalu si ayah tadi mengambil kayu siwak itu daripada anaknya dan memasukkannya ke dalam lubang duburnya. sebagai satu penghinaan. Siwak nang barian guru tuh diambil abah, dimasukakan ke dalam dubur, nah, menghinakan. Kemudian kayu siwak itu lekat ke dalam duburnya, berikit sekalinya. Nah, untuk beberapa masa. Sehingga apabila kayu siwak itu dapat dicabut, kawa dicabut kayu siwak tadi akhirnya, maka terkeluar bersamanya siwak tadi seekor anak anjing yang hampir serupa dengan seekor ikan. Lalu si ayah tadi membunuh anak anjing tersebut, dan pada waktu yang sama si ayah itu telah meninggal dunia. Dan dalam satu riwayat, ia meninggal dunia setelah 2 hari dari kejadian ini. Ini orang nang kualat, artinya mengijik dengan ulama. Jauh lawan menghormati, ini mengijik. Nah, ini contoh orang yang dihukum oleh Allah dengan hukuman yang zahir jua. Dan ini kada banyak. Cuma yang paling banyak hukuman dengan para ulama itu hukuman batin nang banyak. Hukuman batin. Banyak orang-orang itu kehilangan ilmunya, banyak orang-orang itu kehilangan gairah ibadahnya apabila orang itu menghinakan ulama. Menghinakan baik dengan perbuatan, baik dengan perkataan, baik dengan tindakan, atau dengan apapun. Nah, ulama ini dihina, kada dihormati, ulama itu kada sarik. Bila sarik, kada ulama ngarannya. Karena mereka mencontoh Rasulullah. Rasulullah tuh dimarahi, di apa, dipadahakan Rasul tuh gila, dipadahakan tukang sihir. Rasulullah kada marah. Nah, apabila ulama ini pewaris Nabi, ya macam Rasulullah. Nah, ada orang yang kada menghargai, ada orang yang meremehkan. Ada orang yang meremehkan. Ulama tuh kada marah, kada sakit hati. Tetapi yang marah siapa? Yang marah tuh Rasulullah dan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang marah. Rasulullah marah kalau ulama itu kada dihormati. Allah pun marah kalau ulama itu dihinakan. Ulamanya kada mau marah pang. Karena mereka mewaris Nabi. Nah, apa akibatnya orang yang meremehkan ulama ini? Akibat yang paling berat itu adalah matinya kada Islam. Itu paling berat. Pang dahulu misalnya nih, mengaji di kampung lawan guru, mengaji parukunan lawan guru, guru di kampung, guru orang saleh di kampung, orang baik, mengaji parukunan, mengaji tauhid, mengaji apa. Sekarang patuh lawan guru besar. Nah, guru nang di kampung tu kada dihirani lagi. Mangaji ampih lawan guru di kampung tadi, mahirani kada lagi. Ini orang kena katulahan mengatakannya. Kada bulih itu. Kada bulih itu. Nah, ini orang pasti kena dibuktikan oleh Allah. Kan banyak kaya itu. Di kampung tu mangaji parukunan lawan sidin, balajar tajwid lawan sidin, balajar ini lawan sidin. Batamuan sekarang guru nang hibat, guru nang besar batamuan, ampih mangaji lawan guru kampung tadi, dihirani ja kada lagi. Diilangi aja kada lagi sidin di kampung nitu. Kan dapat guru nang besar nih sekarang nih. Nang keluaran luar negeri dapatnya. Nah, ini urang pasti katulahan. Itu sudah dijamin oleh sunnah Nabi mengatakan demikian. Orang yang menghinakan ulama, orang yang meremehkan ulama itu akan mendapat suatu hukuman dari Allah. Jadi kada akan bermanfaat ilmunya yang dikaji lawan guru nang besar itu, kada ada manfaatnya. Bahkan tambah hatinya akan cinta kepada dunia, hatinya akan tambah cinta kepada kekayaan, kada akan membawa kebaikan kepada dirinya. Itu liatakan aja, buktiakan aja. Karena ini Al-Quran, ini sunnah, ini kata-kata aulia kada akan luput. Ada orang dahulu di Mekah, orang kita Kalimantan ini, mengaji lawan guru besar di Makkah, ngaran sidin Sayyid Muhammad Amin Al-Qutbi. Nah, jadi si orang ini mengaji, dinasihati oleh sidin. Nah, jar sidin, ikam kalau handak mengaji lawan aku, ikam jangan lagi kaini kaini. Itu aja, sabuting aja, kaini kaini jangan lagi kalau ikam mengaji lawan aku. Sakalinya si orang ini kada maasi, kada maasi, tatap manggawi itu. Nah, si Said Amin tahu, ini orang kada maasi, dan sidin kada marah. Napa sari kada, tatap aja. Lalu orang tadi bulik ka Banjar, ka Kalimantan Selatan ini bulik. Nah, sampai bulik ka sini ilmunya kada bermanfaat. Nang dikaji 20 tahun di Makkah itu kada, orang kada ada nang mangajinya di sini. Hafalan-hafalan orang tuh makin hilang. Sampai begitu tuha, Fatihah aja kada hafal lagi. Fatihah kada ingat lagi. Nah, ini basambahyang nang baquran maka Fatihah kada hafal lagi. Nah, ini contoh orang nang mendapat hukuman-hukuman batin karena marimihkan ulama itu. Tapi bila ulama nang sarik dengan dirimihkan itu kada mangatuluhani, kada mangatuluhani ulama itu. Misalnya kita kada menghormati, sarik sidin, itu kada apa-apa, ulamanya kada memberi bakas itu. Tapi kalau ulama nang disakiti, nang diapai, diam, senyum, nah ini yang membahayakan. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjauhkan kita daripada segala balanya. Nah, jadi orang macam tadi tuh kana bala itu akibat marimihkan hal-hal yang kada perlu sebenarnya, ucapan-ucapan yang kada perlu diucapkan. Jangan biasa, jangan membiasakan diri mengucapkan kata-kata nang mudarat. Bungulnya aja gini, ikam jadi bungul itu. Ikam tuh madahkan orang bungulnya ikam nih, ikam saurang nang badahulu bungul pada orang itu. Ingatakan ja. Bangsat ini, binatang ini, misal ucapan. Ikam badahulu jadi bangsat kena sebelum inya. Inya kada tentu lagi jadi bangsat, jadi bungul. Ikam badahulu jadi bungul. Ucapan-ucapan itu kada kawa dirimihkan. Ucapan itu kada hilang. Kita mengucapakan bungul, hilanglah ucapan tuh? Kada, tarusnya naik ucapan itu, kada hilang. Sampai kita temui kena ucapan itu di akhirat, ada ucapan itu rakamannya. Jadi kata-kata nang kada kakaruan, kata-kata nang kada ada manfaatnya, itu kembali mudarat lawan yang mengucapkannya. Kembali mengucap, kembali mudarat lawan yang mengucapnya. Dan semoga Ia memberikan taufik kepada kita untuk senantiasa kita dapat mensucikan, mensucikan artinya menghormati, mengagungkan sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan membesarkan syiar Islam agama. Ke-38, telah meriwayatkan kepada kami oleh Imam Al-Ambari rahimahullahu ta'ala daripada Ma'ruf Al-Karkhi rahimahullahu ta'ala, alamatu maqtillah azza wa jalla lil abdi an yarahu mustaghilan bima la ya'nih. Artinya adalah menjadi tanda atas kemarahan Allah terhadap seseorang hamba, bahwa ia suka membuang masa dengan melakukan barang yang tidak berfaedah. Nah, artinya pemahamannya, bila Allah itu nah kada katuju lawan seseorang, maka seseorang itu akan suka berbuat yang kada bermanfaat. Sebaliknya pemahamannya, orang-orang yang suka berbuat hal-hal yang kada bermanfaat, itu tanda bahwa orang ini dimarahi oleh Allah. Katuju babuat nang kada bermanfaat. Nah, kalau Allah itu sayang kepada hambanya, maka hambanya ini akan selalu berbuat yang positif, berbuat kebaikan, berbuat yang memberikan manfaat kepada dirinya atau kepada orang lain. Orang katuju nang manganggur, babuat nang kadada manfaat, lawan diri kada bermanfaat, apalagi lawan orang kadada manfaatnya. Nah, ini tanda orang ini dijauhkan dari Allah. Alamatu maqtillah azza wa jal lil abdi an yarahu mustaghilan bima la ya'nih. Tanda kemurkaan Allah bagi si hamba, hamba lihat, bahwa melihat dia bekerja dengan yang tidak ada manfaat baginya. Nah, ke-39 gitu. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ما أخطأنا وما تعمدنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. صلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم. الحمد لله رب